Ya Habibi, ya Muhammad. وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد شمن المدني وشيخ محمد علي شريف بن عبد الله كرم البنجري وشيخ محمد بن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنباوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري وشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري وشيخ سلمان مولي البنجري وشيخ سلمان جليل البنجري وشيخ محمد ترميز صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ كشف الأنوار البنجري وشيخ شعراني عارف البنجري، جميع مشايخنا معلمينا وبخصوصا أنا عبد الرحمن بن عجم. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Kembali, insyaallah, sambil menunggu tibanya waktu salat Isyraq, kita kembali mengisi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita ngaji, belajar ilmu nang salah satu difardukan Allah untuk belajar, yaitu ilmu i'tiqadul mukminin sifat 20, ilmu tauhid. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kembali kita melanjutkan mengaji kitab Kifayatul Mubtadi'in fi I'tiqadil Mu'minin, sifat 20 Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita ngaji sampai sudah ke halaman 33 kah? Salah nih. 33. Sampai i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah kah? Ya kah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, yaitu orang nang berpegang kepada Al-Quran, berpegang kepada hadis Nabi dan segala sahabat, dan salah satu daripada madhab seperti madhab Imam Abul Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, itu tadi. Jadi nang dalam kajian tauhid, nah, itu imam ikutan kita ada dua imam pencetus Ahlus Sunnah wal Jamaah lah, yaitu Imam Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Nah, kalau di dalam tasawufnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Junaid Al-Baghdadi, Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali, itulah. Nah, kalau nang pangikut-pangikut sidin ini banyak, Imam Sanusi, itulah pangikut dari Imam Abul Hasan Asy'ari, itulah Imam Fakhrur Razi, itulah Imam Ar-Razi, itu banyak. Nah. Dan Imam Abu Mansur Maturidi dan Imam Fakhrur Razi dan Imam Sanusi. Maka bermula sekalian perbuatan yang berlaku di dalam alam ini, apa saja gawian yang berlaku di alam ini. Nah, gawian yang berlaku di alam ini sakaliannya, nah, sakaliannya nih tah seperti garak dan diam, baik dan jahat, rahmat dan bala. Sekali lagi, apa saja yang berlaku di dalam alam ini, seperti garak, diam, garak, diam. Nah, garak, diam, garak, diam, garak, diam. Baik, jahat. Sembahyang baik kada? Baik. Nah, minuman bagus kada? Kada bagus. Bajinah baik kada? Jahat tu lah. Nah, manipu bagus kada? Jahat. Itu badusta bagus kada? Jahat. Nang baik, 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 nang jahat, jahat, jahat. Rahmat dan bala, kebaikan dan bala, dan lainnya. Semuanya itu adalah perbuatan Allah. Ingatakan. Nang baguskah, nang kada baguskah? Nah, itu samuaan, samuaan itu adalah perbuatan Allah. Dalilnya mana? Dalilnya, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nang mencipta kamu, Allah jua nang mencipta gawian-gawian kamu. Kalimatnya tu wa ma ta'malun. Ta'malun itu fi'il mudhari dalam kaidah ilmu nahu, ilmu saraf. Nah, arti mudhari itu adalah tufidud dawam. Hari ini, esok, esoknya, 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 sampai ke mati. Samuaan gawian ikam tu diulahakan Allah Ta'ala. Nah, kaitu tu anuannya, pangartian ta'malun ni tah. Amunnya Allah nang menciptamu dan Allah jua nang mencipta perbuatanmu. Hari ini haja kah? Isuk pang? Isuknya pang, isuknya pang, isuknya pang, isuknya pang, isuknya, isuknya. Tahun kaina, tahun kaina, tahun kaina, sampai ke mati. Samuaan gawian nang kita gawi itu Allah nang menciptakan. Nah, maka kita ini hakikatnya, ujar Abah Guru Sekumpul bahari malajari, pangangguran. Tahu leh pangangguran? Kadada sing gawian. Nang beisi gawi itu hanya tuh Tuhan. Kaitu aja tuh membulikakan. Kita sembahyang, kaitu tuh, ni marasa gawian tuh Tuhan. Ya kalo lah, contoh guru badiri dulu nah. Nah, mun kita sembahyang nih, guru sembahyang nah, Allahu Akbar. Ini misalnya nih sembahyang akan orang mati. Orang mati nih. Lah, ini mayit ngarannya lah. Allah bersifat apa? Allah bersifat hayy. Sini ada hayyun, Allah bersifat hayyun. Arti hayyun hidup mustahil, Allah bersifat mayyitun. Sedangkan Allah berfirman, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ikam hai Muhammad mayit dan mereka berataan pun adalah mayit. Jadi supaya ingat kita tuh, kita ni mayit jua, bapa takutan mati, kan gitu tuh. Ngaran mayit badahulu, Tuhan aja nyambat kita mayit, kanapa kita kada maaku kita mayit? Nah, itu tuh durhakanya kita nih. Artinya harat banar handak marampas, handak marampas sifat tuh Tuhan hayyun. Jadi nang ngaran nang disambahyangakan tu ini jenazah nah, jenazah. Nah, jenazah misalnya nah. Nah, rancak kalau kita nyambahyangakan orang mati ya lah kah? Ya kah? Ini mayit, ini jenazah, lalu betakbir ya Allahu Akbar. Nang menyambahyangakan ini nang hidup kah nang mati kah? Nah, nang hidup. Nang hidup tu kita kah atau siapa kah? Nah, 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 nah. Berarti ini mayit. Nah, ini lalu mati itu ada dua, ada mati hisi, ada mati maknawi. Mati hisi itu ya nang kajung nang disambahyangakan ini. Amun mati maknawi itu ngarannya rasa nang mati, rasa kada hidup, nang hidup Tuhan aja. Berarti Tuhan nang mahidupakan nih, berarti aku ni kada hidup, nang hidup tu Tuhan, Tuhan nang mahidupakan nang ini nah, nang mahidupakan nang mayit nih. Tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Kaya itu kalau lah. Nah, dalam ayat yang kita baca sarajin tuh supaya kuat tawakal kita. Jadi ingatakan lawan di kita, iktikad kita nih kaya ini jangan diubah-ubah sampai ke mati. Nah, apa saja garak bah, badiam kah, jahat kah, baik kah, rahmat kah, bala kah nang itu lawan di kita dan lain-lainnya. Semuanya itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ujar sini nah, orang Ahlus Sunnah ada tetapinya. Ketahuilah bahwa pada mazhab ada usaha. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada usaha, ada ikhtiar nang telah dijadikan oleh Allah. Tuhan nang menjadikan ikhtiar lawan usaha lawan di kita. Jadi pilihannya tu Tuhan jua menciptakan lawan di kita. Usahanya pun Tuhan jua nang menciptakan lawan di kita. Kaya itu nah. Nah, tatapi, tatapi, nah kaya itu ada tetapinya nah. Nah, Allah jua tadi nang menjadi dijadikan oleh Allah Ta'ala. Maka telah disuruhnya bausaha dan baikhtiar untuk memilih akan sekalian perbuatan itu. Jadi usaha dan ikhtiar ini diciptakan Tuhan agar kita bisa memilih perbuatan gawian itu. Nah, adapun arti usaha ujar sidin yaitu zahir perbuatan hamba. Arti usaha tu jahir gawian ham. Nah, amunnya hamba rasa ada gawian, nah, ini ngarannya usaha. Ikhtiar itu napang tujuan garak daripada hati si hamba. Napa tujuan garak hati si hamba tu? Tu ngarannya ikhtiar, lalu disebut pilihan. Mbah, nang mamilih napa ya? Kita jua kalau mamilih leh. Nah, nang begawi ini tu ya awak kita, tubuh kita ni nang begawi, ini nang disebut usaha. Paham lah? Nah, kita tu badiri tadi sembahyang, nah, di jungkang ruat kini. Nang bagarak ni ngarannya usaha nih. Jadi bausaha tu kadanya bagawi ja pang, cuma bahasa kita nih bausaha ja, mun kada bausaha nang pang ujar napa di mamam. Oh ya. Bausaha jua kah mun handak, oh jadi paparaki ya, tetelepon anaknya, jadi HP-HP anaknya kalau mau jua. Napa ja kisahnya nih? Napa sih? Oh iya, kisahnya handak lawan si Balun ini gitu nah. Si janda nih, si anu nih, si napa, si duda nih handak lawan si Balu, dan si duda nih kematian, sa kematian bini, si Balu nih kematian laki. Nah, coba ditelepon anaknya. Oh ya, kalau pina, oh ya, nang si janda si Balu, nang si duda tadi nah supan, oh ya, lalu anaknya cucupakan maakor lih, bausaha ngarannya nih tah. Lah, nang usaha tuh, usaha tuh hasil daripada garaknya hati si hamba. Jadi usaha ikhtiar ni kawa balapas, kada lapas jua. Cuma nang digawi ngarannya usaha, nang dihandaki, nah tadi adalah, nah, nang garak hati itu nah, itu nang ngaran ikhtiar. Misalnya nang bagarak atau badiam itu aku, tetapi nang menjadiakan garak atau diam itu Allah semata-mata. Nah, ini dia udah. Ini yang sudah etikatnya nih, jangan diubah-ubah lagi. Nang bagarak badiam aku, kaya itu lah. Ya kah? Tapi nang menjadiakan garak diam Allah. Nah, nang menjadiakan garak diam ini nih, bagarak badiam, bagarak badiam. Ini nang maulahkan ini nih, ya ini Allah. Nah, bahasa tauhid, bahasa hakikatnya tuh, ini kudrat Tuhan ya ini nih nah. Ya kah? Amun dalam bahasa anu tuh, nya kaya ini leh, ujar guru bahari. Apabila lawan Allah Ta'ala ngarannya kudrat, apabila lawan Nabi, lawan Rasul ngarannya mukjizat, bila inya lawan wali ngarannya karamat. Bila lawan urang salik, urang saleh, salik tu kaini, urang nang bajalan manuju Tuhan. Maksudnya, urang ini balum lagi wasil kapada Allah. Inya atas bimbingan guru inya, bajalan, baamal, baibadah sesuai aturan-aturan syar'i nang inya dibimbing oleh murabbinya. Makanya ujar ulama sufi itu, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Andai aku ni kada baisi murabbi, mun kada guruku ni nah, aku ni kada kenal Tuhanku. Jadi nang menyampaiakan kita lawan Tuhan tu guru, murabbi. Jangan kada dicari murabbi, jangan kada bamursyid, jangan kada baguru. Bahayanya tu napa? Bahayanya tu kalau handak mati kena, itu bahayanya. Nah, kalau inya guru, murabbi, mursyid itu kada kawa ditasyabuh, diserupai oleh setan kena, serupai iblis kita handak mati itu kada kawa. Kada kawa. Karena murabbi itu khalifahnya Rasulullah. Nah, khalifahnya Rasulullah. Makanya, nah, ada jua nang manyabutakan lah bahwasanya zurriyahnya, nah, itu pewarisnya tu ngarannya. Jadi ulama tu beda-beda pendapat. Ngaran zurriyahnya itu ada nang menyebutakan darah dagingnya atau darah Rasulullah mengalir di tubuhnya. Ada jua nang disebut ali wa zurriyah tu, itu adalah orang nang mewarisi ilmunya, yaitu murabbi. Nah, murabbi, mursyid tadi. Nah, jadi mun kadada murabbi, nah, ma araftu rabbi, aku kada mengenal akan Tuhanku. Jadi kada kawa kita mengenal Tuhan mun kada guru jua. Jadi guru jua nang melajari, guru jua nang menyampaiakan. Lamun ngaran guru nang bisa menyampaiakan Allah Ta'ala nini, kada mesti pang guru tu nang bebulang haja, nang begamis, nang bejubah, kada mesti itu. Lah, kada mesti nang itu. Arti kada mesti itu, kada samuaan mesti kaya itu. Bisa haja, bisa haja lah guru nang menyampaiakan kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kada layaknya disambat model kaya seorang guru. Ada nih contohnya, ada banar. Contoh, di zaman Imam Ghazali, Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ngaran sidin Muhammad, abah sidin Muhammad, kai sidin Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Baisi ading ngarannya Ahmad. Ading Imam Ghazali ini ngarannya Ahmad. Jadi urang nang Ahmad nini lakas banar wasil. Karena Ahmad ni ahlu langit. Ngaran Ahmad ni ahlu langit. Ini ngaran Nabi kita Muhammad di atas langit. Kalau nama Rasulullah di bumi ngarannya Muhammad. Jadi di bumi Rasulullah bangaran Muhammad, di langit bangaran Ahmad. Di bawah aras Nabi itu bangaran Mahmud. Mahmud, Ahmad, lawan Muhammad. Lalu, jar kada apa-apa kita bekisah nini lah. Lalu orang sembahyang itu sebenarnya, orang sembahyang itu lah, nah, makanya Tuhan tu menciptakan malaikat, formasinya itu, bentuk kejadiannya itu, mbah dicipta Tuhan macam-macam bentuknya tuh. Ada nang keadaan badiri, jar, ada nang keadaan ruku, ada nang keadaan sujud, ada nang keadaan duduk. Tapi kada ada talihat nang kisah tu lah, kada ada kisah nang memadahkan malaikat tu diciptakan dalam keadaan barabah. Beda, ada lih sarana. Ikam tadangar guru membaca Mi'raj, Allah ja menciptakan malaikat di atas langit. Rasulullah ditampaiakan, dilihatakan akan malaikat sadang barabah, kadada. Cuma nang, atau nang sedang lah, nang ada hanya duduk, ya lah. Nah, duduk, kaya ini nah. Ada nang diciptakan berdiri kaya ini ja mulai diulah sampai hari ini, sampai hari kiamat. Diri ja inya. Ada nang diciptakan ruku aja, nah. Ada nang diciptakan sujud aja. Jadi ampat keadaan nih malaikat dicipta Tuhan tuh. Langit ini banyak tuh. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai ketujuh, sampai banyu kopi nah. Nah, haus. Minuman dulu. Ai, balum kah lagi? Balum. Oh, bah, pacang kanyang am kita nih, alhamdulillah. Ayo ha. Ini emang napa? Kuah sop kah? Kalu pang, jangan makan. Oh, itu tuh. Kalu pang kuah sop nih, nih, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Jangan tapi lawas jua ini, sadang-sadang aja. 6.30 sudah, padih dah parut han itu. Bah ini kita makanan jangan kamanaan lah, insya Allah ada aja nang dikaut di higa tuh. Nasi sup sakulah, pina baunya nih, pina anu bau sup. Mangaluar tuh sup. Sasurga di bujuran ini, misalnya. Oh, nyamannya lah. Nah, asa sigar panjanak nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ngaran Nabi itu kan di langit itu ngaran Ahmad kalo lah. Makanya malaikat formasinya diciptakan Tuhan, ada nang badiri, ada nang ruku, ada nang sujud, ada nang duduk. Sebenarnya tuh pak tulisan Ahmad aja tuh lah. Ada spidol sana di sini. Nah, nah lah. Nah, ya guru tulisakan dulu. Allahumma shalli. Nah, pacul dulu nih nah. Ada apa sana nih, aku bisa aja memacul. Hei. Sambat lain aku tuha kan kalau lagi memacul. Menang biar karena memacul ya itu mati aja. Ya kah? Heh, malolo itu satu mati aja. Allahumma shalli ala Muhammad. Malolo. Jadi kita, ini napa nih anu permanen kada kalah. Nah. Nah, alif, ha, mim, dal. Yalah, lihati baik-baik lah. Ini alif. Nah, alif. Ha. Nah, ha hurufnya ya kah? Ya kah? Mun kita ruku ya kah kayak ini kah? Ya kah ha kah? Ha leh. Nah, sekarang mim. Mim itu apa pina kayak anak kacang kacambah kayak ini namanya. Nah lah. Jadi mim ini huruf mim nah. Nah, coba lihat ya, perhatikan baik-baik kayak orang sujud lah. Nah. Nah, nah, lihatin nah, lihatin nah. Nang di bawah lihatin, lihat di atas. Mim. Kalau dibujur-bujurakan pulang, dilihat-lihatakan pulang, nang bujur mengabdi itu ahabbul ibadah indallah, paling dicintai hal hamba itu kepada Allah adalah inda sujudih, ketika inya sujudnya. Coba kita perhatikan baik-baik. Mim, ha, mim, dal. Perhatikan waktu kita sujud tuh, kalau ini dibalik nah, ini diputar, ini lantai misalnya nah, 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 nah. Iya kada yo, iya kada yo, Muhammad yo, ya kah, lain kah, ya kah, ya kah, ini amun dibalik nah, ya kah, ya kah Muhammad. Nah, pinandu ngarannya pian. Berarti sebenar-benar Muhammad itu ketika Anda sujud tuh sebenar-benar bikin formasi diri menjadi Muhammad. Nah, ini nang ngaran hamba ngarannya. Subhanalladzi asra bi abdih. Bi abdih nih ya Muhammad nih. Paham lah? Ini kalau kita balik nih sajadah nah, ini sajadah kita balik. Ini kepala kita, nah, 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 sampai bahu kita, pinggang kita, dal kita. Makanya ujar guru, mim ha, mim ha, mim dal, mim ha, mim dal, mim ha, mim dal. Sorong ke ayam, ayam baranakan. Bila bar manyambar masih, balum lagi kamil mim ha, mim dalnya, balum jadi Muhammad. Nah, berarti mun disambarnya masih Amat nih tak. Lah, masih Anang nih tak. Nya Anang mau disambar ayam. Nah, paham lah. Apalagi disurung ke ular nah. Surung ke ular dipatoknya kah kada kah? Oh, kada, kalau babahaya leh. Ayam aja teh. Bila orang tuh sudah mesra, mim ha mim dal, mim ha mim dal. Muhammad, surung ai nah ka ayam, ka ayam baranakan tadi mana biraunya atau ka angsa kah menjujuhnya tuh. Nah, amunnya Muhammad sayang karena Muhammad tuh rahmatan lil alamin. Ini anu banar. Lalu tadi ha tadi kita leh. Nah, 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 ha. Mbah itu ada nang diciptakan sujud ya mim nih nah. Nah, ha, mim. Mim nih ya sujudnya tadi. Nah, dalnya pang, coba pang lihatiakan pang, nah huruf dal. Ya kah? Ini dal kayak ini kah? Nah, nah, nah. Nah, ya kah? Dal kah? Coba lihati pang. Kayak apa Nabi Muhammad sembahyang? Nah, duduk Nabi. Nah, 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 nah. Ya kah? Dal kah lain kah nih? Duit, duit. Ya kah dal lain kah? Ya kah, kayak orang duduk tadi lah. Ya lah. Nah, ini ngarannya formasinya Ahmad. Jadi ujar guru bahari malajari, Ujar sidin sebenarnya Rasulullah menyaksikan Ahmad. Karena Allah tu laisa kamislih. Allah tu bukan bertampat. Kada ada tempatnya. Tuhan kada bertampat. Allah tu mukhalafah lil hawadis. Jadi Tuhan tu membawa Nabi handak menyaksiakan Ahmad nih. Lalu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ya toh. Mun pinandu tu napa sudah? Asik kaya leh. Lalu amunnya hati ini marasa, makanya ada nang disebut, nah, amun inya cinta lawan Allah, manggawi nang diwajibakan Allah. Amun cinta lawan Rasulullah, manggawi nang disunnahakan Nabi, itu ngarannya tah. Jadi kalau kita cinta lawan Tuhan, nang fardu digawe. Bilanya kita cinta lawan Rasulullah, nang sunnah digawe. Kaya apa sunnahnya? Nabi sembahyang di mapa? Nabi sembahyang, nah, Allahu Akbar. Andakan tangan Nabi di sini sakalinya. Lah, ulun balajar lawan guru ulun, guru ulun malajari kaini. Nah, jadi ujar sidin sambahyang Nabi Muhammad kaya ini. Jadi hidup ngarannya sunnah Nabi ngarannya kaini nih. Waktu kaini nih nah. Tapi bila nang kaini kada hidup sunnah Nabi. Karena guru kadada malajari kaini sambahyang. Ada malajari, nah, di atas pada pusat, nang ini diandak, nah, dua, nah, bagagam ja sidin kaini, nah, alif lam lam ha. Nah, ini formasi tulisan Allah. Mudahan ja sidin, ni hati kita nini, nah, nah, ingat tarus lawan nama Allah. Nah, kan gitu tah? Nah, badirinya, batisnya pang jar sidin. Ya jadi purang, ujar sidin, aku balajar lawan guruku, guruku balajar lawan guru sidin, guru sidin balajar lawan guru sidin, guru sidin balajar lawan guru sidin, sampai ka tabiin, tabiin balajar lawan sahabat, sahabat balajar lawan Nabi, langsung Nabi malajari sahabat sembahyang. Nah, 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 kaini nah, nah. Nah, saini ja atau paling jarang sakilan, kadada nang tabirangkang kaini sembahyang. Kadada. Nabi kadada kaini manyunahkan, kadada kaini. Tabirangkang kaini kadada. Nang ada tu sakilan aja. Ini nang kita balajar lawan guru lah. Amun inya balajar di YouTube tu tasarah inya. Balajar di buku tasarah inya. Cuma ulun ini mamadahakan nang mana ulun balajar lawan guruku kaini. Berarti sambahyang ni sambahyang musalsal ngarannya. Sambahyang kita ni sambahyang nang balajar, nang basanad. Kada sambahyang nang babuku, kada. Sambahyang nang basanad. Ini pantingnya baguru. Laula syekh, laulal murabbi, amun inya kadada guru, fasyaikhu setan. Maka guru Anda pasti setan sudah. Karena setan bisa malalabihakan dan bisa mangurangakan. Tapi mun sudah ra'a, maka di situlah Nabi memadahkan, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyang ikam sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Kayapa kita melihat Nabi sembahyang? Kita melihat guru kita sembahyang. Apa ngalihnya? Maka guru itu khalifatur Rasul. Mazharnya guru ikam, dalamnya Rasulullah. Kaya itu jar sidin melihat guru, babarkat tu ilmu nang ikam tuntut. Kalau ikam melihat guru sama aja lawan ikam, kada mau manfaat ilmu nitu. Tapi kalau ikam melihat guru ikam, casingnya aja guru, dalamnya Rasulullah, kaya itu lawan guru. Jangan kau berkat ilmu, manfaat tu ilmu sampai ka mati jadi syafaat lawan saurang kena. Paham lah? Bila baguru kaya itu, jangan nang guru dulu lah kawan. Nya ada aja guru dua, sama aja guru lawan kita. Ii, sama aja sidin makan gancang pada kita bisa. Banu bini banyak tabanyak pada kita kan itu teh. Nah, ada ni saikung aja, tenang aja. Guru ni urang nang panyayang lawan anu, kada kawa ni. Pertama lintuhutnya. Nang kadua kada kawa adil. Fa in khiftum alla ta'dila fawahida. Mun ikam kada kawa adil, sikung gan. Kan gitu tah. Jadi kita bahusnuzan haja. Amun ada nang dua baisi, ada nang tiga, berarti nya kawa adil. Tik. Apa ngalih dibahas-bahas ya lah. Sana lah. Misalnya ikam dua kan, berarti ikam kawa adil, cuma tauntung ikam pada diako dua baisian, padahal kaya itu aja tah. Handak kah dua ikam? Handak kada bapanci lagi di dapur leh. Amburan. Jadi buhannya batakun di dinas kesehatan. Guru kan pina batukan, pina payat suara. Guru, jar ulun ada bisi madu asli jar handak mambari pian. Alhamdulillah, jar guru. Cuma jar guru, madu asli nitu nang sabanar-banar asli madu nitu, asli itu nah madu tuh dibuat ka kulkas hancur kulkas. Dibuat ka rak piring, tahambur rak piring. Dibuat ka lamari, bungkas lamari. Madu. Madu asli. Ih, bawa kada kalau ya pai madu asli ini nih, ka mana aja mamajal katahuan. Hah? Madu asli. Asalnya buhannya nanggap pina serius. Ujungannya, ih, madu nang itu kah guru? Jar, nah, iya tuh, jar guru itu, tuh nah asli ngarannya. Bininya dibuat ka rak piring, hancur. Kadanya piring lagi, rak piringnya nang hancur. Kada kawa tuh pang diapai. Ah, layau jua guru ini, ka mana-mana kisahnya. Tah tujuh barang ai tu kan, panalam madihakan parut, nyaman mbah ini, anu. Mbah ini kita anu nah, salamatan nah. Nyium lagi sakali guru nah. Supaya nang apa ujar bahasa kita tuh, supaya bahagia hidup ni, nya itu tuh surga bahagia ni kita. Mun di dunia kada tapi handak tatawa jua, di akhirat kaya apa kena? Hah? Ma awit anum urang tatawa ni, awit anum. Ini diri sudah kada tapi baduit han. Gawian tapi ada pulang. Awak sakitan, tako mau masam mau pulang muha. Main kita dua naal ini. Mau bahagia, jangan lupa bahagia itu lah. Ya lah, jangan lupa bahagia itu aja. Ya nang kaya papa. Sadari haja barataan rahmat bala samuaan diciptakan tuh. Nah, asal ingat Tuhannya tuh nah, itu nang iya. Nah, itu nang iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini guru ni minum kopi ni lancar bapandir. Mun kada ada kopi ni mun nang kaya apa, kopi nang mambungul ujar guru bae. Anu ya sidin pina napi pina baku utak ya. Kan itu tipak. Tuhan maulahakan deh, maulahakan lawan di kita tuh macam-macam kenikmatan. Syukur, alhamdulillah. Sampai hari ini kita kawa makanan, kawa minuman. Banyak urang nang kada kawa lagi makan, banyak urang nang kada kawa lagi minum. Nah, itu tuh lah. Jadi bersyukur banar tuh. Jadi mun nang handak bersyukur banget tuh, ya ka rumah sakit rancaki. Lihat nang baimpusan, lihat nang anu, syukur banar aku nini, alhamdulillah, aku nini hanya bakalahian aja di rumah. Tuh laki bini kada bataguran aja, handak bapisahan, batulak ka rumah sakit. Aku ni masih kawa makan, aku masih kawa bajalan. Ini pang niat, hingak-hingak. Nah, artinya sisi baiknya tuh masih banyak aja. Pesan sebuting aja pang lah. Apalagi kita sudah tuhaan ini sebuting aja. Filosof hidup ini sangat baik sebenarnya lah. Ini apabila kita maanuakan nang kaya ini, insya Allah rumah tangga kita ni ruhui rahayu sampai maut nang mamisahakan. Insya Allah. Cuma asal bujur diterapakan kedua belah pihak, laki bini ni mesti kaya ini. Ketika kita sarik lawan laki, bahimat basasarik, ingatakan sebuting, ingatakan kebaikan laki nang kita tu kada beisi. Kita tuh misalnya sarik lawan bini, bahimat sarik jua lawan bini, ingatakan kebaikan bini nang kita tuh kada beisi. Bini kita aja beisi nitu. Coba ingatakan lalakian ai lah, kita tuh batianan kada biasa. Ya kah? Baranak bisa lah. Nah, batianan kada biasa, baranak kada biasa, menyusui anak bisa lah. Kada bisa. Tiga buting ni nyata kita kadada. Kadada alasan kita untuk kada memaafkan kesalahan bini kita walaupun sebesar apapun kesalahannya di kita. Karena kita tiga ni kada beisi. Kita ni kada. Ini kelebihan yang diberikan Allah kepada babinian. Lawan biniku ni ini nih, apalagi inya tuh bisa haja basasapu lantai, bisa haja melap lantai, babasuh piring, masak nasi. Lah, walaupun bahanu banyak manukar jua han, iwak banyak manukar jua, kada perlu dibasasarikakan mun duitnya ada ha. Mun duitnya kada ada ti lain. Lah, duitnya ada haja. Ujarnya handak maanumi aku, handak malakasi manuhai aku, jar handak lakasi manuhai aku, an bamasak aku disuruh, batatapas aku disuruh. Mun handak maanumi aku han, saraba nukar ai kita ni aja. Napa nang supaya nang kan kurang gawi kan dasar anu sihat jua kalo tu leh, awit anum kalo lah. Munnya badadang haja di muhara panci, nyata ai lakas talu Tuhan muha. Biasa sayangi jua. Ini manantang sudah tuha disuruh banar ka dapur. Urang sudah tuha tu disuruh baistirahat pansiun inya. Ni sudah kita tuhaan tapi di kalambuan aja lagi manya ai. Munnya jadi alhamdulillah. Nya kada jadi ai ayu ai. Manikmati hidup aja. mensyukuri nikmat Allah. Papa jua lagi anum jua sudah jua kita behimat-himat. Lagi tuha ni napa pang lagi bajamaahan sambahyangan banu ka masjidan, tulakan dulu laki bini kacipulan, bagandengan. Nah, uma eh, surga wara. Kita jangan di dunia aja bah lah, jauh janang laki. Kita sampai ka akhirat banyak. Mun unda mati badahulu kayapa bah, ujar. Aku barang ai, ujar. Pak, dikibit ulih nang bini. Ngini nih bisa-bisa aja nih balum karing kuburan ulun babini pulang sako nih, ujar. Kada ikam gin manyai mun aku mati, mun ada baliur haja masih, mun ada nang manawari, kawin haja jua kada papa jua. Oh, ya, ya. Jadi katapupan, simung senyuman, bah, uma, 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 ai ini surga bujuran. Bujuran pian, kita ni tuha sudah. Nah, nang ngaran sudah tuha ni kada bisa lagi nang mikirakan nang kada-kada. Nah, nang ada-ada aja nang dipikirakan itu aja. Ya lih sarane. Ikam balajar lawan nang tuha ini. Inya tahu ka tahu tu ya lih. Inya makin tuha tu makin bejernih jurang bapikir, makin dewasa, makin menjadi contoh teladan lawan regenerasi anak cucu kita. Namun kita jua nang mencontohakan dulu lah. Nah, kita dulu mencontohakan sebagai urang tuha lawan anak kita. Nah. Sampai di mana di sana nih? Kada jadi ya menjelasakan 6.30 dia tu sedikit. Ini selamatan kita makanan. Jadi semata-mata Tuhan tadi lah. Ya tadi melihatnya kalau pinandu sudah. Nah, ternyata sembahyang itu adalah lah gambaran Ahmad, alif ha mim dal, alif ha mim dal, nang sembahyang Muhammad. Nah, ini teteh aja nang menjadiakan Allah. Kan kita tah. Jadi hidup tarus, ingat tarus lawan Nabi. Jadi ujar Abah Guru Sekumpul, nyawa biar misra dirimu, istighraq dirimu, hati ikam nu rasa karam dengan Nur Muhammad paribasanya tah. Tapi jasad ikam kada mutabaah lawan Muhammad, kada papa jua aja sidin. Arti kada papa jua tu kada jadi apa-apa eh. Artinya tu nang penting mutabaah Nabi itu zahir batin. Zahirnya ingat barakat Nabi, batin, nah, ya batinnya nih, zahirnya ingat gawian-gawian Nabi, sembahyang Nabi. Kalau di sembahyang Nabi aja kita kada kawa mencontoh, apalagi di luar sembahyang. Ya nang makan mau berdiri tu, yang minum sambil berjalan tu. Inya kada di sembahyang aja inya kada menghidupakan sunnah Nabi, inya sembahyang gaya inya, kada gaya Nabi kada. Kada menghidupakan sunnah Nabi di waktu sembahyang. Kaya handak karam misra lawan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Praktiknya kadada, teorinya aja. Kan praktik nang iya. Ini gambaran daripada rahmatan lil alaminnya Nabi ini nah. Jadi hati ini sadar, ini barakat Nabi barataan. Nah, kaya ini pang Nabi sembahyang, sembahyanglah kamu, ujar Nabi, nah, sallu kama raaitumuni usalli, sembahyang ikam sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Dimapang kita melihat Nabi kada biasa leh. Tapi kalau guru kita, kita menyaksiakan sidin sembahyang. Lalu belajar, dipadahakan sidin, nah, duduknya damia, kaya itu tu lah. Duduk sembahyang tu lah, nah, duduk sembahyang. Nabi itu, guru tu melajari, nah, duduk sembahyang tu. Nya mun kada dicontohakan, kada inya anu kan. Ini hikmahnya belajar. Nah, ini telapak batis kiri ini diduduki. Jangan tumit nang diduduki. Atau misalnya, nah, belipat kaya ini, nah. Nah, ini luput banar nih. Ini kada duduknya Nabi sembahyang, kada kaya ini Nabi sembahyang duduk. Nabi duduk sembahyang tuh, nah, ini dilipat, nah. Nah, nah. Nih, ini telapak tumit kiri, telapak batis kiri ini diduduki. Nah, Nabi tuh sembahyang kaya ini. Tangan Nabi di waktu napa duduk antara dua sujud atau duduk tahiyat, itu andakannya ini, nah, nah, nah. Ini belakangnya sudah jelas sudah melihat kalau nah, nah kaya ini Nabi sembahyang, berarti hidup ngarannya Nabi ini, ini sunnah Nabi hidup. Amun nang kaya ini kada hidup sunnah Nabi, ini sunnah ikam ngarannya, sakahandak ikam. Amun handak mahidupakan Nabi, nah, nah, tangan ikam nih jangan kecewe-kecewe kaya ini jua. Tangan, nah, nah, andakannya tuh kada kaya balabih pada nang lintuhut kada. Pas ujung jari ini, nah, lawan lintuhut, nah. Ini andakan tangan Nabi di waktu antara dua sujud, di antara tahiyat awal dan tahiyat akhir. Nah, Kada balabih kaya ini kada, basurung kaya ini kada. Pas. Ka sini kada jua, apalagi ka sini. Ini mandak tangan aja. Mun sakit pinggang tu lain kisah. Sakit pinggang kada apa kada. Dimapa Nabi handak hidup? Sunnah Nabi handak hidup dalam sembahyang aja kada hidup sunnah Nabi. Apalagi di luar. Andak nah. Batasi nih, ini lintuhutku nah. Nah, ini batasan ini. Nah, andakannya kaya ini, rapat kaya ini kada jua. Lah, mbah itu tabuka kaya ini kada jua. Nah, kaya ini aja. Santai, men, santai. Santai. Tangan kiri kanan kaitu jua. Kena imbah kita mengucap di tahiyat awal misalnya, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Hanyar kajung, buai. Pian ingatakan mangajungakan tangan talunjuk, lain kajung itu, lain. Kajung talunjuk nih, lalakian gitu. Apalagi lakian nih bisa banget mangajungakan. Lah, nah, abahnya mangajungakan tuh ketika asyhadu an la ilaha illallah, kajung, illallahnya tuh nah nang kajung. Jangan nang hanyar asyhadu an, kajung bedahulu ai. Balum apaan udah handak bakaras bedahulu. Sudah, nah, illallah. Kada usah nang digarak-garakakan kaya ini ya, kalu mancurat banyunya. Udah ganakan kaya ini, kada usah nang umpatan nang guil, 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 nang kaya bisan itu maulid, la ilaha illallah. Mamauki haja, jadi cangangi tu mata ka situ nah, illallah, ini keesaan Allah ngarannya. Han tauhid kalu lah. Ni guru malajari sambahyang Nabi Muhammad demia. Ujar guru bahari, demia kaya ini pang nah. Nah, ini tahiyat awal, mun tahiyat akhir basulisih batis. Nah, nang ini pang, nang ini sampaiakan ka. Nah, kawanya bagus sarannya, kaya ini sarannya. Nah, nah, nah. Ini diandak nih nah. Nih tangan kita nih diandak nih sampai ka siku kita nih di paha diandak. Nih tangan kita nah, nah. Nah, guru kuruskan jadi nyaman manunya. Nah, nah, ini kaya ini lah. Kita nih deh. Kajung tadi sarannya lah. Belum kajung ikam sudah andak nih, ini nih. Nah, nih, nih. Siku nih sampai di paha jua andakannya. Kaya ini anjurannya tuh. Hanyar asyhadu an la ilaha illallah. Udah deh, kaya ini tarus dah sampai tuntung. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi bauling ka kanan, Nabi bauling ka kiri. Dan batumakninah pulang. Jangan assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Itu kada batumakninah ngarannya. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, demia pang sampai sembahyang. Hidup sunnah Nabi di dalam sembahyangmu. Ya kah? Itu nang iya. Lah, jadi jangan mangaji. Ya mun nang ngaji aja, mun nang mamakainya kada jua. Nang iyanya makainya nitu nah. Nah, dipakai bujur-bujur dipakai. Sadar aja kalo nang menciptakan kita Allah, nang menciptakan gawian kita Allah jua. Jadi nang sembahyang, kaya ini pang sembahyang Nabi Muhammad. Jadi hidup sunnah Nabi di dalam sembah. Kalau di dalam sembahyang tu sunnah Nabi kada hidup, di luar sembahyang mahayal ikam kawa mahidupakan sunnah Nabi. Iya tu, makan lah. Nah, sambil berdiri, minum sambil berdiri, kada ada lalu maumpati sunnah Nabi. Kalu pang katuju makan tu nah, darurat kada apa kada jua, katuju aja makan di bangko. Oh, di bangko. Nabi tu makan di urak saprah, saprah tu tahu lah saprah. Nih, tampat lapik. Ujar ditakuni, "Kanapa pian makan kaya ini?" "Aku di sini hamba, aku makan kaya hamba jua." Jadi Nabi tu duduk di saprah aja, kaya kita makanan pacangan ni nah. Kada ada babangko kalo. Nah, nitu. Nabi makan batiga jari. Nah, nya kita nih tahu ai nang kaya ini. Cuma karena di sambahyang kada mahidupakan sunnah Nabi, lalu di luar sambahyang kada kawa lagi mahidupakan sunnah Nabi. Dalam sambahyang aja kada mahidupakan sunnah Nabi. Di luar sambahyang baginam. Ya nang badiri minum, ya makan sambil badiri, sambil bajalan, bakamih sambil badiri. Padahal Nabi kada ada sama sakali bakamih badiri. Nabi kada ada sama sakali makan badiri. Nabi kada ada sama sakali minum badiri. Nah, Maka ujar Nabi, "Fa inna syaitan ta'kulu wa tasyrabu wa tabulu qaiman." Setan itu makannya, minumnya, bekamihnya qaiman, badiri. Jadi kada ngalih untuk melihat setan. Ya lih tadi. Kada usah ngalih melihat setan, kada. Ini setan kada kawa dilihat, cuma nang baikung bisa. Ya, inya berdiri, makan berdiri, minum berdiri, bekamih berdiri, mun bebinian bah camuh lalu mun berdiri bekamih. Betahanan jua. Nah, nya lalakian nih. Hah? Ada Allah karim. Itu aja tuh sudah. Rancaki, banyaki bersalawat, banyaki beristighfar, banyaki bersalawat, banyaki beristighfar, banyaki bersalawat, istighfar, salawat, istighfar, salawat, istighfar, salawat. Insya Allah dimudahkan aja tuh hidup barataan. Nah, amin. Dikit lagi lah. Mbah itu. Dan nang mendengar itu aku. Tadi kayak itulah. Nah, jadi bergerak diam itu aku, tetapi nang menjadikan garak atau diam itu Allah semata-mata. Dan nang melihat itu aku, tetapi nang menjadikan lihat itu Allah. Nang mendengar itu aku, tetapi nang menjadikan dengar itu Allah. Maka kiaskanlah kepada nang lainnya. Firman Allah Ta'ala, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah Ta'ala jua nang menjadikan kamu dan barang nang ada diperbuat oleh kamu. Jadilah nyata kepada kita bahwa usaha ikhtiar itu sekali-kali tidak memberi bakas. Nah, hanyalah nang memberi bakas itu semuanya perbuatan Allah dengan kudratnya. Maka inilah iktikad nang tidak boleh tidak mengetahuinya dan berpegang dengan dia. Jangan sampai menyalahi dan jangan sampai tak ubah mulai sekarang sampai kasudahan, artinya sampai mati. Dan barang siapa menyalahi ini iktikad adalah jatuh bid'ah lagi sesat daripada nang sebenarnya. Seperti iktikad-iktikad nang 72 kaum, 72 partai atau golongan nang tersebut karena menyalahi daripada Quran dan hadis Nabi dan perkataan ulama-ulama. Maka hendaklah pelihara dan takuti daripada menyalahi dan hendaklah ikut ulama-ulama ahlul mazhab nang muktabar nang tersebut. Janganlah mengikut iktikad-iktikad orang nang dahulu kala, walau bagaimana bagusnya dan alimnya, kalau menyalahi daripada Quran dan hadis dan ulama-ulama nang masyhur, jangan diumpati. Wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah, suami kami, ya Allah, anak cucu kami, ya Allah, sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah. Amin, amin, Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal ulun, minta ikhlas ulun, minta ridha ulun lawan pian barataan lahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha wa وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم عليه.